D'Susi, d'Anna an d'Leni hu sech der Schwieregkeet gestallt, ouni Hëllef vun hire Sënner ze baken. Wat doraus ginn ass, gesitt der elo. Moien! Mär sinn d'Susi, d'Leni Anna a mär baken haut fir iech eppes. Mee wat bake mer eigentlech? Mär baken haut Cookies. A wat ass eigentlech dann sou extra drun a wat mer maachen? Mir hu vir, blann, daf a stomm ze baken. Ui, dat gëtt eppes. Fir eis Cookies brauche mir 195 Gramm Miel, 80 Gramm wäissen Zocker, 80 Gramm brongen Zocker, 100 Gramm Botter, 200 Gramm geschniddene Schokola, eng Prise Salz, een Ee, een Téiläffel Vanilleextrakt, een Téiläffel Natron, E Schneebiesen an eng Schossel. Mir hu schon alles gewielt, mir brauche keng Wo méi. Eng Schossel an e Schneebiesen. Du soss grad eng Schossel an ech Eng eng Schossel. Allez, brich en Ee, allez. Nee, ech hunn deng Orientatioun elo verluer. Wat? Ech weess net, Leni. Ass ok. Hallo, mach Lautsprecher. Wat wëll hatt? Lautsprecher, zielt bestimmt eppes Dommes, gefält. Mach bei mein Ouer. Wat? Et gesäit een däi Lëppestëft duerch. Hallo, wéi geet et? Ech héieren näischt. Jo, mee dat ass halt d'Liewen. Dat Lidd ass ze lues. Deen ass op Flugmodus. Ech héieren näischt. Also doch, ech héieren mech zimlech. Ok. Susi, mir fänken un. Ech weess net wou ech sinn. Gutt, esou, du méchs dat déck gutt. Elo wat huelen ech? Wat kënnt elo? Ech liese vir. D'Musek ass déck haart. 80 Gramm Braunbutter, braunen Zocker. 80 Gramm weisser Zucker. Huel. Pass op! Du hues déck gesabbelt. Een T I, nee T L Vanillextrakt. Jo. Ui, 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 ui. Ass meng Plooschter mat an Vanillenextrakt? Ja? Bah, ech héieren dech net. Plooschter! Wat? Plooschter! Ja, wat ass domadder? Vanillenextrakt. Dat ass deng Liblingssängerin. A mengen Oueren. Hä? Dat ass deng Liblingssängerin. Réier der wann ech glift. Susi muss ee maachen. Da kann gläich heem goen, gell Schëmmer. Das Waassergauss, chill. Du kanns schwätzen, dat weess de jo schonn, gell? Mee du héiers mech net. Wat soss de? Lilly, ech kann net méi. Ah, mäi Piercing! Du huels elo Miel. Ech man dat. Nee, net dran. Hei? E bëssen. Net alles, net alles, net alles, e bëssen. Okay. Muss ech währendeems schreiwen? Waart, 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 oh, oh, oh. Oh. Wat huet d'Leni elo dra gemaach? Natron. Nee. Dran! Falsch. Wieso ass dat sou fest? Dat ass wierklech schwéier grad ze réieren. Hatt kann och ran. Oh, dat do ass ustrengend. Ech halen un Réier. Wat? Ass, kanns du net mat den Hänn man? Äh, meng Neel, nee. Degueulasse. Äh. Oh! Ass dat net ze vill Schokola? Dat gesäit mega gutt aus, Susi. Wierklech? Oh! Susi. Ja? Susi. Gesäit gutt aus. Mach weider. Et geet elo an de Frigo. Ganz schéin. 30 Minutte waarden. Dir sidd net méi do. Mee déi ginn duerno op. Esou. Hallo? Wéini? Sou, nodeem mär Kichelcher fir 10 Minutte bei 175 Grad gebak hunn, huele mer se elo aus dem Schäffchen. Wann der d'Kichelcher aus dem Schäffchen huelt, sollten se an der Mëtt bësse méi duuss sinn an un den Ecker ass et e bësse méi fest. Ok, an elo? Wat muss ee mat deer Informatioun? An elo schmaache mer se. Mir leeën et, mir leeën et. Si wierklech gutt ginn. Bësse waarm. Empfehle mer zu 100 Prozent. Probéiert et doheem aus. Vläicht just net daf, blann a stomm.